Күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө күнүнэн! Саҥа ыйга үктэнэр саҥа нэдиэлэни туруоруммут сыалбытын толорорго толору эрчимнээхтик, сэниэлээхтик көрсүөхэйиҥ. Сороҕор быйы бэйэбитин хадыр маны дьааххана саныыбыт бүгүн маны оҥорботум, хитини хиппэтим диэн. Ол оннук буолбатын туһугар бу оҥоһуллуохтааҕы барытын сурунан иһин уонна дьыалаҕытын оҥордоххутуна бэлиэтээн, оччоҕуна кыратык да буоллар киһи санаата көнньүөрэр эбит. Дьэ итинник диэн туран биэриибитин саҕалыахайын уонна бүгүн биһиги туох туһунан кэпсэтиэхпитий билиэхпитий. Иирсээн кэмигэр мин эйигин суукка биэриэм диэн сааныы хороҕор баар буолааччы. Бүгүн суукка биэр уопсайынан төһө ороскуоттааҕын билиэхпит. Тимир көлө атыылаһабыт, баһыйар өттүбүт бу саҥаны буолбакка номнуо сүүрбүт массыынаны атыылаһабыт. Сороҕор онно бу сыананы эҥин массыына сыанатын кыччатан суруйуу баар буолар. Бу туох кутталлааҕый? Уопсайынан массыына атыылаһарбытыгар биһи бу докумуоннаһарга юридическай өттүнэн сөпкө хайдах атыылаһабытый, докумуоннаһабытый диэн билиэхпит. Уонна түмүктүүр түһүмэххэ бу договор түһэрсиитин күчүмэҕэйдэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Ханнык түгэҥҥэ договор күүһэ суох буоларый, договор сүрүн балаһалара ханныктарый? Суут ороскуоттара диэн тиэмэттэн бүһү бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт, ыалдьыппытын көрсүөххэйин биһиэхэ кэлэн олорор Уйгулаана Соловьева, юрист. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Уйгулаана. Атын ити сууттаһарга холоро араас пошлиналары эҥин төлүүрбүтүн отто билэбит дии. Холоро иһин биирчэ туох эрэ ороскуоттаах буолар. Аха. Онтон суут ороскуоттара бу өссө бу пошлинаттаан иин ураты ханныктарый? Суут ороскуоттара буллаҕына бастакытан туран да суутка биэриэн заявление биэриэн хайаан даҕаны судебнай пошлина төлүөххэ наада буолар. Бу балаҕан ыйын 9 күнтэн суут пошлината үрдээн турар. Холобура, урут буоллаҕына үс мөһөөҕүн төлүүр буоллахпытына араас истарга да, холобура, билигин буллаҕына уже үс тыһыынча буолан турар. Урут буллаҕына, холобура, арахсыы туһугар госпошлинаҕа алта мөһөөх буолар буоллаҕына, билигин 5 тыһыынча буолбута. Ол иһин холобура, суутка эмиэ биэрэргэ токкуйдаан, үчүгэйдик бартын быһаарынан баран биэриэххэ наада. Билигин бардан ыараабытынан сибээстээн. Наһаа хас даҕаны төгүл үрдээбит Холор ити үс мөһөх буолла үс тыһыынча буолла уон төгүл. Холор алта мөһөхтөн биэс тыһыынчаҕа эмиэ ити биэстэ биэс төгүл курдук буолар алта төгүл. Үрдээн аҕай. Вот эти пошлинаны сайабылыанньаны кытта тэҥҥэ биэриэхтээхпин дуу, эбэтэр сайабылыанньа биэриэм иннинэ бастаан пошлинаны төлүөхтээхпин дуу? Холобура, бу эһиэхэ билигин маннык хаччыны кыайан төлүүр буоллаххытына, хайаан даҕаны төлөөн диэм этэ. Холобура, суутка заявлениены ылынарга даҕаны пошлина төлөммүт буоллаҕына, чэпчэкитик ылыналлар диэххэ сөп. Ол кэннэ буллаҕына, кыайан суммата билин холобура үрдээн аҕай турар диэн, наһаа үрдүк буоллаҕына, холобура, дьон кыайан төлөөбөт буоллаҕына, билигин буллаҕына хайыллар рассрочка эбэтэр отсрочка диэн баар буолар хэп ол ата буллаҕына суут уурааҕа тахсыбытын кэннэ төлүөхтэрин сөп рассрочкалаан аҕайахтыы платеж диэн холобура онтон буллаҕына эбэтэр отсрочка диэн баар буолар кэнники хас эрэ холобура суут бэйэтэ биэрэр например үс ыйынан эбэтэр алта ыйынан хайаан даҕаны бу пошлинаны төлүөххэ наада диэн. Оччоҕуна хайабылыанньабын биэрэ это биэрэ биэрэрбэр хайаан да төлөммүт буолуохтаах диэн буотах эбит дии. Аһаа, оннук диэн буотах. Холобура, билигин төһөнүн төлүүргүтүн билиэххитин баҕарар буоллаххытына, суут сайтыгар киирэҥҥит, бэйэҕит холобура бэйэҕитигэр барсар ис талаҕыт, холобура апелляционная жалоба дуу, исковое заявление дуу, ол ону талаҥҥыт сууммаҕыт тугун суруйдаххытына, бэйэтэ бу учебаатык суоттаан таһааран биэрэр төһө сууманы төлүөхтээххитин. Суут сайтыгар. Сөп. Ото ити пошлинаттан ураты өссө ханнык ороскуоттары киһи көрсөрүй холоро сууттаһар киһи? Аһаа, бу холобура пошлинаттан ордук буллаҕына, кини холобура дьоннор бэйэлэрэ хороҕор кыайан сууттаспаттар, билбэттэр, эбэтэр суутка сылдьыахтарын баҕарбат буоллахтарына, юрист эбэтэр адвокат ылыналлар. Ол онно холобура услуг, расходы за услуги представителя диэн буолар сөп. Ол онно эмиэ холобура уже ким хайдах хайыырыттан буолан таххар дии. Сыаналааҕыттан оннук буолар. Эбэтэр буллаҕына, холобура, эһиги почтовай расходтаргытын эмиэ кэнники кыайдаххытына эмиэ ылыаххытын сөп. Ити холобура Сурук ыыппытым. Аха, сурук ыыппытым. Хайаан даҕаны бу суутка исковой заявление биэриэххитигэр дылы, бастаан буллаҕына утары көрсөөччүгүтүгэр эмиэ хайаан даҕаны бу суруккутун ыытыахтааххыт почтанан. Бу суукка биэрэн эрэбин диэн. Аха, суукка биэрэн эрэбин диэн хайаан да биллэриэхтээххит. Ол оннук биллэрбэтэххитинэ суут эмиэ эһиги заявлениеҕытын ылыммат. Ол иһин холобура бу ону биэрнэргэ эмиэ холобура иһин хаччылаах сыаналаах буллаҕа дии. Бу бараабыт эмиэ хаччыгытын барытын эмиэ кэнники хайаан ылыаххытын сөп. Онтон өссө эбэтэр свидетель ыҥырар буоллаххытына, кинилэр проездтарын иһин кэнники эмиэ төлөөн ылыаххытын сөп. Төттөрү холобура экспертиза диэн баар буолар сөп суутка, холобура араас туохтарга дьыалаларга ол экспертизаны эмиэ кэнники кыайбыт киһи, хотторбут киһиттэн ол сумматын эмиэ көрдөөн ылыан сөп. Онтон өссө улаханнык буолуон сөбүй? Переводчикка хайыылар холобура. Тылбааска Тылбаас, ол наада буоллаҕына холобура онтукайдар немете өлтөрүөхтэрин сөп. Эбэтэр холобура атын куоракка баран сууттаһар буоллахтарына проездтарын, командировочнайдарын ол эмиэ төлөттөрүөхтэрин сөп холобура. Вот эти докумуон иһин оҥотторооһун иһин эмиэ хаччылаах буолар дуо холобура киһи докумуон оҥотторору? Тол холобура бэйэтэ киһи туох юрист эдэр адвокат ол төһө саналааҕыттан булар буллаҕа дии бэйэлэрэ хоруйан биэрэр буоллахтарына ол онно эмиэ холобура эбэтэр туспа ол юриһа оһох бардахтарына оннук бэлэм докумуоннаах тиийэр буоллахтарына ол бэлэмнээбит докумуоннарын эмиэ көрдөөн ылыахтарын сөп. Холобура суут бүтүүтэ суут уурааҕын таххыбытын кэннэ кэнники үс ый иһигэр хайаан даҕаны бу судебные расходы биэриэхтээхтэр. Ол үс ыйдарын куоттардылар даҕаны бу холобура госпошлиналарын даҕаны бу араас расходтарын даҕаны холобура кыайан уже көрдөөн ылбаттар. Оччоҕуна аан бастаан бу суут ороскуотун ким төлүүрүй? Бу суутка биэрээччи киһитэ? Бастаан буллаҕына суутка биэрээччи киһи төлүүр. Онтон холобура суутка кыайдаҕына бу хотторбут киһититтэн оппоненттан да киниттэн көрдөөн ылар. Ити болдьоҕо үс ый диэтин да? Үс ый иһигэр көрдөөн ылыахтаах. Үс ый диэн суут уурааҕа сокуоннай күүһүгэр киирбитин кэнниттэн үс ый ааҕыллар. Ээ, Онно үс ый, ол үс ый иһигэр урут буллаҕына туох этэ, онну кейин туох срок суох этэ. Ол үс сыл иһигэр спокойно холобура ыксаабакка эрэ биэриэххэ сөп этэ. Билигин буллаҕына уларыы киирэн үс ый иһигэр биэрэҕин. Ол онтукайгын куоттардын даҕаны холобура уже маннык ол госпошлинаҕыттан даҕаны атын даҕаны расходтаргыттан кыайан көрдөөбөккөҕүн матаҕын диэбит курдук. Дии. Оттон ити суут уурааҕа били күүһүгэр киирдэҕинэ диэн дии. Онто холоро бу дьэ аан бастаан дьоннор сууттаһаллар, онтон хотторон баран өссө халҕыы бараллар диэн. Оччоҕуна оннук түгэҥҥэ ол төлөмөк. Оннук түгэҥҥэ ол онно ол аата буллаҕына суут суут уурааҕа өссө сокуоннай күүһүгэр киирэ илик диэн буолар. Ол араас инстанцияттан барыта бүтэн сокуоннай күүһүгэр киирбитин кэннэ үс ый ааҕыллар диэн буолар. Хөп. Онтон буллаҕына, сороҕор буллаҕына тэҥҥэ заявлениены кытта хоруйан биэрэллэр. Холобура, бу суутка биэрдилэр, онно бачча маннык судебный расход, маннык расходтар мин бу суутка биэрээрибин көрүстүм диэн эмиэ сыра үргүччү көрдьөөн ылыахтарын сөп. Оччоҕуна эрдэ ылар Эрдэ ылар диэн буотах, ол ол суутурааҥы тэбис тэҥҥэ тэҥҥэ таххар диэбит курдук ол на на взыскание. Оччоҕуна бу ороскуоттарын киһи холоро халҕыы хуттаһар буоллахтарына наһаа өр кэтэһиэн сөп эбитчэ. Наһаа өр кэтэһиэн сөп. Бир ковнай үрдүкү суукка иҥин барар буоллаҕына хаһан ол уурааҕа тахсыар диэри ол аата бу ороскуоттарын киниэхэ ким да төлөөбөт. Аха, ким да төлөөбөт, онтон буллаҕына өссө эбиллэн иһэллэр холобура. Ол апелляционный жала эбии үрдүк туохха барар буоллахха эмиэ эбии төлүүгүн госпошлина инниэн холобура оннук буолар. Онтон чэ холобура арай кыайбытын кэнниттэн бу хотторбут киһи сатаан бу хаччытын төлөөбөт иҥ буллаҕына ону хайдах? Манна буллаҕына холобура хайыахха сөп. Ол кыттар киһи оппонент да хайыан сөп. Бэйэтэ бу судебнай расходтар наһаа үрдүктэр диэн. Маннык үрдүк буолуохтаах диэн суутка бастаан суут буолурдаҕына көрдөһүөн сөп. Кыччатын диэн. Оччоҕуна суут көрөн холобура кыччатыан сөп эмиэ бу холобура ол госпошлина конечно кыччаабат кыччаабат атын атын расходтар эмиэ кыччахтарын сөп гынан баран. Холобура командировочнайга бачча элбэх барыны оһохтоох наһаа элбэх бараммыт эбэтэр услуги юристаах адвоката да холобура онно мен наһаа элбэх төлөммүт маннык буодах диэн Холобура, кини эмиэ бэйэтэ суох заявление ходатайство хоруйан биэрдэҕинэ, суут кыччатыан сөп ол сумматын. Оччоҕуна тута бу маннык ороскуотун көрөн баран эмиэ туспа хайабылыйын Аха, туспа туспа заявление биэрэр, эбэтэр бииргэ тэҥҥэ основной тугун заявлениетын кытта хайыан сөп, көрдүөн сөп. Хөп. Аха. Хөп чочоҕуна маннык ти хаамай сүрүн түһүмэхтэрин быһаарыахха бу холобура госпошлинаны хайаан даҕаны хайабылыанньаны кытта тэҥҥэ буолбакка киһи холобура хатаан бу хибилигин төлүүр кыаҕа суох буоллаҕына отсрочка диэни ылыан сөп дии. Аха, отсрочка диэн ылыан сөп. Онно рассрочка. Рассрочка диэн аха. Кыралаан Кыралаан төлүүргэ төлүүргүн аха. Ээ, сөп. Ол ону чоҕуна хайабылыанньатыгар тута эмиэ ыйыахтаах Аха, хайаан даҕаны заявлениеҕа эмиэ хоруйуохтаах туспа маннык туспа кыраһа туспа заявление хоруллар. Билигин госпошлинаны мин маннык ыарахан туохха сылдьабын диэн ситуацияҕа диэн да кыайан төлөөбөппүн, миэхэ отсрочката биэрин диэн холобура көрдөһүү хорук хоруйун наада буолар, ходатайство диэн буолар. Ону буллаҕына уже судья көрөр онно хөп сөпсөһөр эбэтэр сөпсөспөт диэбит курдук холобура судья быһаарар холобура. Эбии төлөөн төлөөн диэн баран ол исканы буллаан заявлениены ылыммакка без движения хаалларын сөп. Онно кэнники бу билигин аҕыйах икки нэдиэлэ иһигэр холобура срок биэрэр хайаан төлүөхтээххит диэн. Эбэтэр буллаҕына ылынар онно холобура 6 ый 3 ый иһигэр хайаан да төлөөн диэн биллэрэр. Уйгуланата маннык пошлината суох искэлэр хайбылыанньалар диэн бааллар дуу эбэтэр ханнык даҕаны хайыбылыанньа, ханнык даҕаны ол иискэ хайаан даҕаны ити пошлиналаах дуу? Холобура, сорох киһи дьон да холобура не заявление биэрэргэ төлөөмүөн сөп холобура эбэтэ алимеҥҥа айан холобура биэрэргэ госпошлина төлөммөт. Но холобура тугуттан оппоненттан да хайаан да ол госпошлинаны суут ылан төттөрү иһин биир ылар. Онтон буллаҕына туохха буолар по защите прав потребителей да бу холобура ол онно эмиэ буллаҕына биир мөлүйүөҥҥэ дылы исктарга туох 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 госпошлинаҕын төлөөбөккөҕүн суутка биэриэххин сөп. Онно буллаҕына холобура бастакы группа инбэлиитинэстээх эбэтэр күннүк буоллаҕына кинилэргэ буллаҕына госпошлина төлөммөт эмиэ. Онно эмиэ суут холобура налоговай кодекска барыта сурулла сылдьар ким хайдах ханнык туохтарга дьыалаларга госпошлин төлөнүөхтээх дуу төлөнүөхтээх дуу диэн холобура оннук льгота биэрэллэр холобура. Оччону те холобура табаары атыылаһааччы, өҥөнөн туһанааччы быраабын көмүскэнэр хайыбылыанньатыгар үксүгэр оччоҕуна төлөнүмүөн сөп эбит ээ. Холобура наһаа элбэх ол хайыбылыанньа мөлүйүөнтэн элбэх аһара буолбата буолуо. Тура оҕус суумалаах буоллаҕына пошлината суох буолар. Пошлината үксүгэр аһаа пошлината суох буолар. Онно ол мөлүйүөнтэн таххар эрэ хуумматыгар эрэ холобура кини госпошлина төлүүр. Холобура мөлүйүөн 300 тыһыынча буоллаҕына ол 300 тыһыынчатыгар эрэ госпошлинаны төлүүр. Барытыгар төлүүр диэн буотах. Бирде ол биир мөлүйүөҥҥэ дылы төлөммөт диэн буолар уопсайына бардыгар холобура. Ол иһин холобура бу кинилэр туох будан тохтиэххэ көмүскэллээх буолаллар. Сутка көм биэриэхтэрин сөп холобура. Хөп аха. Олор эмсэҕэлээччи быраабыгар холобура ти үчүгэй буллар көмүскэнэр. Аха, көмүскэнэригэр. Уйгулаанан да холобура бу суут ороскуотун таһынан холобура бу эмсэҕэлээбит дьоннор декомпенсация диэни көрдүүллэр дии холобура. Ону хоп хорохор була дьоннор били хастыы эмит мөлүйүөнү иҥин хоруйаллар, чахылара маннык бу доруобуйа майгыраата иҥин чото хөп холобура ол гынан баран ити сууманы холор кинилэр хантан ылаллар ити хантан кэлэр ити суума. Ити сууманы холобура сокуонунан оннук туох диэн суох эп хайаан да маннык суума буолуохтаах диэн туох суох пределы диэххэ да ыгыл туох Мантан кыра мантан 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 лаһаа мантан нук буолуохтаах диэн нук суох холобура киһи бэйэтэ бэйэтин тургуттан көрөр буллаҕа дии холобура именно компенсация морального вреда диэн буолар эп онно хайаан даҕаны бэйэтэ холобура мөлүйүөн да диэн сөп 2 мөлүйүөн да диэн сөп холобура эп но иһин биир холобура оннук тугу кычыталлар диэбит курдук. Хин биир холобура араас сууманы хуруйан биэриэххитин сөп, но хайаан даҕаны көрүөххэ наада ол төһө күүскэ эмсэҕэлээбиккититтэн, төһө холобура инбэлиитинэстээх ин ол түгэн кэнниттэн буоллаҕына ин холобура эбэтэр күүстээх ыарыы ин буолбутун буоллаҕына холобура үрдүк туу сууманы хуруйар ордук. Хөп. Ото техолору доруобуйам саҕалаабитер хөп бөө буоллаажы көрдүүллэрэ. Ол гынан баран маны маннык туох тиллэр димиэ. Холоро жемин бу ханаам түсте, бу кини итинник тыллыттан диэн олаата холоро моральный буорту диэби охсуу. Ол онну кемие холоро кие холоро хатан Хадыр маны хаччынан киһи хатаан мээрэйдээбэт буоллаа дии холобура. Ол оннук түгэҥҥэ эмиэ. Ол оннук түгэҥҥэ мээрэйдээбэт да буоллар холобура кини хайыан сөп буоллаҕа дии бэйэтин тугун кэпсиир, бэйэтин хайдах ол ол түгэҥҥэ кини бэйэтэ хайдах тухтах диэххэ сөбүй, как себя ощущал диэн да бэйэтэ хайдах Ис туруга ис туруга хайдах буолбутуттан холобура ол тутулуктаах онно буллаҕына репутациятыгар иин охсубут буоллаҕына эбэтэр бу холобура тугуттан иин көрөллөр холобура хайаан даҕаны иһин биир например инник төлөнүөхтээх диэн буолар ээ инник моральный вред онно буллаҕына били холобура ДТП-га инэчэйбит им буоллахтарына били күскэ эмиэ соһуйуу ылыбыт им буоллахтарына куттаммыт им буоллахтарына холобура кырдьаҕастар оҕолор кинилэргэ ин холобура суут хайаан даҕаны хайа биэрэр инник компенсация биэрэр аха Ото ол эрээри холобура мин били дьыалалар иҥин аахтахпына холобура чэ төһөнү эрэ көрдөөбүт ол гынан баран били судьуйа наһаа элбэҕи кыччатан кэбиспит буолаллар. Аха, элбэх баҕайыны кыччаталлар, ол иһин холобура иһин биир элбэх сумманы уһуруйуохха сөп. Ол моральнай вредка компенсация көрдүүр буоллахпытына, онно госпошлина төлөммөт. Ол иһин төһө баҕар оннук сумманы уһуруйуохпутун сөп. Но холобура биһиги ол сумманы дакаастыахпытын наада. Бачча суммаҕа кырдьык мин маннык туохха түбэстим диэн холобура да. Ол онно кини көрдөрдөҕүнэ, холобура, онно судья кини тугуттан тутулуктаах буолар. Судьяҕа хайдах эн выступайдаан, хайдах тириэрдибиккиттэн, ис тугуттан, туругуттан диэбит курдук судья иһин биэрбээтэ оценкалыыр буллаҕа дии. Ол онно кини таһаарар ол онно моральный вредка. Кырдьык маннык сумманы биэриэххэ сөп туһуохту диэн. Онто ти кыдьык бу суукка биэрэллэригэр бу үксэ чэ доруобуйам эмсэҕэлээн биэрэллэр буоллаҕа дии. Ону өссө холобур кинилэр тугу көрдүөхтэрин сөбүй бу холобура чэ бу доруобуйа охсуу компенсациятын эрэ буолбакка өссө туох ороскуоттарын кинилэр холобур киллэриэхтэрин Холобура эмтэммит ороскуоттарын киллэриэхтэрин сөп. Холобура эмкэ бараабыттарын холобура да эбэтэр санаторийга били ханньана барбыттарын эмтэнэ ханньана барбыттарын ол ол онтон сылтаан кинилэр бардахтара дии холобура ол онтукайдарын эмиэ көрдөөн ылыахтарын сөп холобура ол эмтэниилэрин барытын Бирикке диэбит курдук уонна тугу хайыахтарын сөбүй. Ото били үлэлээбэттэр иҥ буоллаҕа. Ол ол үлэлээбэт буоллахтарына, холобура сорох дьоҥҥо били больничнайдара барыта төлөммөт дии, 100 бырыһын ол разницатын көрдөөн ылыахтарын сөп. Үлэлэр үчүгэйдик сутка биэрэллэригэр, үчүгэйдик били расчеттаан биэриэхтэрин наада. Холобура полностью маннык ыалдьыбаккабын эрэ үлэлээбитим буоллар, бачча сумманы ылыам этэ. Онтон бу холобура больничнайым уллаҕына холобура төрдүн эрэ бырыһын төлөннө. Ол иһин бу 60 бырыһыаны хайаан да эйигиттэн көрдөөн ылабын диэн. Оччоҕуна суут маннык компенсациялары хайыыр. Төлөттөрөр. Төлөттөрөр дии. Төлөттөрөр хайаан даҕаны. Онто те холобура пошлинаҕа били отсрочка диэтибит, рассрочка иин диэтибит. Че ону холобура чана эмсэҕэлэ че холобура бу хайаап сайабылыанньа биэрбит киһи холобура кыайар. Оччоҕуна бу төлүөхтээх киһи сатаан төлөөбөт иин буоллаҕына ол ону хайдах буоларый? Хатаан кыайан төлөөбөт буоллаҕына, холобура кини хайаан даҕаны сутка заявление суруйар, бастаан исполнительный лист ылар сөп. Ол онтукайын илдьэн приставтарга биэрэр. Онно приставтар нөҥүө хайаан даҕаны кини бу хайаан көрдөөн барар бу иэһин холобура. Элбэх баай сумма бараатаҕа дии, холобура бу туохтарыгар госпошлинатыгар даҕаны да. Ол онтукайын буллаҕына приставтар нөҥүө хайаан көрдүөн сөп, барытын кини счеттарын арестыыллар, имуществотын арестыыллар, эбэтэр холобур үлэтигэр ыытыахтарын сөп бу исполнительный лииһин, оччоҕуна холобура 5 бырыһыанын хамнаһыттан ылаллар. Үлэлээх буоллаҕына, онтон үлэтэ суох буоллаҕына счеттарын хайыыллар, арестыыллар, онно Россия таһынан таһыгар күлэйдии барбатыгар, эбэтэр ханна эрэ үөрэнэ барбатыгар туох запрет туруораллар. Кыайан холобура Россияттан барбат буолар. Ол иһин онно эмиэ хайыахха сөп. Ачы 5 бырыһыан диэн хин олох аҥарын кытта тутуохтарын сөп эбитчи. Аҥарын эмиэ тутуохтарын. Онтон холобура олох инник төлөммөт диэн буоллаҕына, кэнники эмиэ ол төлөммөтөҕүн эмиэ бырыһыаҥҥа биэриэн сөп. Холобура бу хаччыбын төлөөбөтөҕүн иһин мин элбэх баҕайы минуска бардым диэн, холобура расходка бардым диэн. Бу иэс оччоҕуна эмиэ бырыһыаннанан улаатыан сөп. Улаатыан Улаата. Холобура улаатыан сөп. Онно буллаҕына холобура хороҕор буллаҕына приставтар эрэ нөҥүө буолбакка сразу үргүччү бааҥҥа биэриэххэ сөп. Бааҥҥа холобура бааҥ нөҥүө быһаччы хайаан бастаан заявление суруйаҕын налоговайга ханнык бааннарга счеттаах эбитий диэн бу иэстээх киһи да. Ол онно налоговай эппиэттиир бу исполнительный лииһи биэрдэххэ маннык бааннарга счеттаах диэн. Оччоҕуна киһи примерно токуйдуур буллаҕа дии, холобура основной да ханнык бааҥҥа баар буолуон сөбүй, кини счеттара ханныгынан туттуон сөбүй диэн. Онно ол онно исполнительный лииһин ыытан биэр, оччоҕуна баан көргүччү, холобура сразу туппутунан саҕалыыр. От оннуга ордук Онно курдук аха дии. ордук курдук. Быда. Онно үксүн биһэн бырыһын булааччы тоһоҕо бартын хороҕор бааннар туттан ылааччылар диэбит. Ону буллаҕына, онно эмиэ таба таайыахха наада, ханнык баанынан туттуон сөбүй диэн. Ону таба таайдахха, ну хайаатахха, аны бааннар буллаҕына оннук рассрочка, отсрочка били исполнение хайаабаттар. Сразу хаччы кирдэ тутан иһэллэр. Чэ, оннуга быдан кыдьык табыгастаах, ону түргэн Аха. булуу курдук эбитти. То бу билигин биһи бириэмэбит бүтээри гынна, ол гынан баран дии хаамай улаханнык өссө төгүл этиэхэйин, холура пошлинаны хатаан биһи билигин төлөөбөппүн диэн холура хатаан сайабылыанньаларын, иискэлэрин биэрбэккэ олорор дьоннор баҕар бааллара буолуо. Ол оннукка киһи билигин кэнники төлүөн сөп, рассрочка диэнинэн, отсрочка Отсрочка диэнинэн. диэнинэн холобура кэнники бу суут барда бүппүтүн кэннэ эбэтэр хас арайынан муһан бараҥҥа төлүөххүтүн диэн. Онно рассрочка диэн ити Рассрочка диэн буоллаҕына өлүүлээн төлүүр. өлүүлээн төлүүбүт. Холобура хас эмит ыйга дии Аха. 3-6 ыйга Ыйга. үллэрэннэр Үллэрэн. төлүөхтэрин сөп. Уонна тиэ холобура табаары атыылаһааччылар, өҥөнөн туһанааччылар мөлүйүөҥҥэ диэри били хаччы көрдүүр буоллахтарына пошлина Аха, төлөөбөттөр дии. төлөөбөттөр аха. Аха. Үргүччү холобура бэйэлэрин бырааптарын көмүскүү араас суутка биэриэхтэрин сөп. Сөп. Олус табыгастаах эбит. Уйгулаана махтанабын бүгүн кэлэн эмиэ бу олус интэриэһинэй тиэмэ дьиҥинэн диэтэ хорох дьоннор били кырдьык иирсэн бараннар олох дьа сууттаһыым иҥин диэн этэллэр холобура ону иһин биир дьэ бу ороскуоттаах буоларын ото билиэхтээх буоллахтар иһи үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кылгас угуйук кэнниттэн аны массыына атыылаһыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Холобура, биһи билигин бу тон сабыс-саҥа массыынаны ылбаппыт, дьон илдьэ сылдьыбыт, сүүрдүбүт массыынатын атыылаһабыт дии. Бу манныгы тугу билиэххэ нааданый, докумуоннаһарга эмиэ хайдах бу юридическай өттүттэн ыраас буоларыгар дьулуһуохтаахпыт. Ханна даҕаны ыраатыман, угуйук билигин түргэнник ааһыаҕа. Массыына атыылаһыыта ымпыга-чымпыга элбэх, дуогаһын биир ото бу массыына атыылаһарбытыгар биһиги дуогабар түһэрсэбит, бу массыынаны атыыластыбыт, атыылаатыбыт диэн юридическай өттүнэн бу ыраас буоларыгар дьэ биһиги бу тугу билиэхтээхпитий, хайдах бу дуогабары түһэрсиэхтээхпитий, туох куттала баарый, дьэ ол туһунан барытын биһиги билигин билиэхпит. Студиябыт икки сылдьытын көрсүөхайын биһиэхэ кэлэн олорор Октябрина Сивцева, Афина юридическай фирма юриһа. Октябрина, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ити мааҕын эппиппит курдук биһиги билигин салонтан олох бу хабыс саамассыны ылар киһи ото аҕыйах ээ Бары үксүбүт, баһыйар үксүбүт бары бу сүүрбүт массыынаны ылабыт дьонтон диэн. Ону тип туох диэччилэр дии били дьиэни эмиэ били вторичный рыноктан ыллыбыт диэн. Массыынаҕа даҕаны эмиэ оннук буоллаҕа дии. Аха. Дьэ бу маннык сүүрбүт массыынаны ылар туох кутталлааҕый дьэ биһи тугу билиэхтээхпитий? Дьэ бастатан туран сүүрбүт массыынаны дьонтон ыларга ылартан туох куттал баар? Бастатан туран киһи хайыахтаах көрүөхтээх тугун залогка сылдьар дуһуохту диэн. Вот иккиһинэн буллаҕына туох арестка сылдьар буолуон сөп эбэтэр приставтарга аха ол эбэтэр туох регистрационнай действиеҕа бобууга сылдьар буолуон сөп эмиэ приставтарга ол эбэтэр туохха банкротствоҕа сылдьар буолуон сөп туох урукку атыылаабыт киһи банкротствоҕа сылдьар буолуон сөп оччоҕуна массыынаны договорун көтөрөн кэбиһиэхтэрин сөп онтон уонна массыына розыскаҕа сылдьар буолуон сөп уоҥҥа уоҥҥа сылдьар буолуон сөп вот оннук уонна буоллаҕына туох диэн билиэтиэхпин баҕарабын холобур массыынаны бас билии бырааба хаһан саҕаланарый диэн дьоннор наар ГИБДД-га регистрацияны аастаҕына биирдэ саҕаланар дии саныыллар оннук буолбатах договор баттанан баран акт приема передачи биэрбитин туһунан акт баттаммытын кэнтэн ол кэнтэн уже саҕаланар бас билии бырааба уже саҕаланар ол иһин инник ыарахаттар бааллар ГАИга регистрация туруора да иликпинэ. Бас билии быраабын хаҕаланар. Киибэ эбитти. Ол иһин ити холобур солуокка сылдьарын киһи билбэккэ эрэ договор баттаһар, аактын баттаһар, ол кэнтэн баран регистрациялаары гыммыта табыллыбат. Холобур оннук. Аны туран ити этэр массыыналарбар спецтехника киирбэт. Спецтехника туспа Ростехнадзорга турар. Билигин кэпсиир массыыналарым барыта легковой массыына тустарынан. Онно хорох грузовой. Вот. Онтон ити түгэҥҥэ итинник сэрэххэ кутталаах түгэҥҥэ түбэспэт курдук бу киһи бэрэбиэккилиэхтээх. Хайдах бэрэбиэккилиэхтээҕий диэн? Ханна хайдах? Хайдах ханна аха. Бастатан туран эппитим курдук солуокка сылдьар буолуон сөп. Ону нотариальная федеральная палата диэн бар. Ол онно көрүөн сөп киһи. Онно холобур массыына ВИН номердээхчи. ВИН ол эбэтэр регистрационный номерин киллэрэн онно көрөр. Солуокка сылдьар дуһуохту диэн. Бу маны солуокка киирэрин холобур бу атыылаабыт киһи бэйэтин тугунан иэстэрин обязательстволарынан дуу хайдах баҕар ханнык баҕар обязательствонан солуокка биэрэн кэбиһиэн сөп бэйэтин массыынатын бас билэр буолан аха ол кэнниттэн киһи холобур оннук ыарахаҥҥа түбэһэн хаалыан сөп вот ону ол оннукка түбэспэт курдук кини обязательно эти нотариальный федеральный палатаҕа киирэн көрүөн наада сайтыгар сайтыгар федеральный нотариальный палата сайтыгар ити солуокка сылдьарын солуокка сылдьарын көрөр Онтон холобур көннөрү киһиттэн хаччы иэс ылан баран массыынатын солукка биэрбит буоллаҕына, анарааҥҥы киһи нотариуска ол нотариальный палатаҕа киллэрбэтэх буоллаҕына, оччоҕуна хайдах да көрөн ылбаппыт холобур да. Вот, онтон иккиһинэн билэппитим курдук регистрационный действие бобуутугар бобуута баар буоллаҕына, ол эбэтэр арестка сылдьар буоллаҕына, итини туохха көрүөххэ сөп Управление Федеральной службы судебных приставов сайтыгар көрөбүт. Онно бу киһи иэстээх буоллаҕына, ханнык баҕар иэс буолуон сөп да бу киһиэхэ кредит да буол, били жилищно-коммунальный да буол, алимент да буол, ханнык баҕар иэһинэн киниэхэ суут уурааҕа тахсан туох туох арыллыбыт буолуон сөп исполнительное производство толоруу производствота арыллыбыт буолуон сөп оччоҕуна кини ол сайтка көстөр Ол сайтка кини аатын-суолун, төрөөбүт сылын барытын суруйан киһи көрүөн сөп. Бу киһи иэстээх дуу диэн. Ити суут приставтарын сулууспаларын сайтыгар. Сулууспаларын сайтыгар, да. Ити туохха арестка сылдьарын. Арестка сылдьарын, ол эбэтэр регистрационный бобуулаах буллаҕына. Ол киһи атылыыр, атылаһар дьайыылар хатаан оҥорбот. Аха. ГИБДД сайтыгар эмиэ көстөр. Ол эбэтэр бу киһи регистрациялаары гыннаҕына хатаан регистрациялаабат бэйэтин аатыгар. Оннукка уже кини уже атлаатаҕа дии, уже бас билиитэ киирдэҕэ дии бэйэтигэр ол онно эмиэ ыарахан ситуация буолан таххар. Вот онтон үсүһүнэн били эппитин курдук розыскаҕа сылдьар буоллаҕына ирдээһиҥҥэ сылдьар ирдээһиҥҥэ сылдьар буоллаҕына туохха көрүөххэ сөп сайт МВД-га сайт МВД туох көстөр бу киһи атылаабыт киһи розыскаҕа сылдьара суоҕа көстөр онтон ГИБДД сайтыгар массыына көстөр онтон банкротство баар өссө дии банкротство буоллаҕына ити наһаа кутталлаах ити буоллаҕына онно суругу наһаа уһун Холобур, бу киһи массыынаны атыыласпыт киһи иннинэ үс сыл үс сыл иһигэр бу массыынаны хаста даҕаны атылаабыт, атыласпыт буолуохтарын сөп дии. Ол онно ханнык баҕар ол атылаабыт, атыласпыт киһи банкротствоҕа түбэстэҕинэ Ол атыласпыт тылаабыт дьонтон биирдэстэрэ биирдэстэрэ баҕар баҕар бары да буолуон сөп да онно буоллаҕына туох көрөллөр именно сыаната кыччатан хоруйбут буоллахтарына сыанатын да дьиннээх сыанатыттан кыччатан хоруйбут буоллахтарына ону таах көтүрэллэр сутка холобур оннук кутталлаах дии ону туохха көрөллөр картотека арбитражных дел диэн сайтка онно ол банкротствоҕа буола турар дьыалалар барыта көстөллөр Оччоҕуна ол ити арбитражнай дьыалалар картотекаларыгар көрөрбөр мин бу үс сыл иһигэр атыылаабыт, атыыласпыт дьон ааттарын барытын суруйан киллэриэхтээхпин буоллаа дии. Барытын. Да. Ол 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 сайт ГИБДД-га эмиэ көстөр. Сайт ГИБДД-га буоллаҕына ыстыраап көстөр. ДТП-ланы хадьыбыта хуоҕа көстөр. Бу иннинээҥҥи хаһайыннар көстөллөр. Уонна ити туох запрет на регистрационные действия көстөр, арест көстөр. Ол иһин сайт ГИБДД эмиэ обязательно киирэн көрүөххэ наада. Инньэ гынан ити сервистэр наһаа туһалаахтар, наадалаахтар. Ханнык баҕар киһиэхэ киһи атылаһар түгэнигэр. Дьэ, чоҕуна уну этиэхэйин ити суд приставтар сайтара, федеральнай нотариальнай палата, арбитражнай дьыалалар картотекалара, МВД из дела министерствете уонна ити ГАИ сайтыгар итини барытын көрүөхпүтүн ити холура арест да буоллун, ирдэбил да буоллун барытын итиннэ араас араас Ити самый базовый оннук сайтарга сайтар көрүөххэ сөп. Вот. Онтон аны си мааҕын итиэн миэ ити кэпсииргэр эппитин дьиэ холоро ити банкротство тугугар сыанатын били кыччатан суруйуу диэбит. Ити тугунан кутталлааҕый? Уопсайынан сыананы кыччатан суруйуу улахан кутталлаах. Тоҕо дьиэтэргин бу атыыласпыт киһи атыыласпыт киһи туохха түбэһэр улахан кутталга уопсайын түбэһэр сөп. Бастатан туран буллаҕына дьоннор наар налогтан куота хатааннар хайыыллар кыччатан кыччатан суруйаллар сыанатын дии. Холобур там 500 тыһыынчалаах массыынаны 100 тыһыынча диэн суруйаллар да. Ол буоллаҕына хайдах туох последствиялааҕый дии. Холобур эмиэ банкротство бу иһигэр буолуон сөп да. Холобур, банкротство иһигэр бу киһи договорун көтүрэр буллахтарына, оннукка киниэхэ ол эрэ суумата төҥнөр. Договорга хуруллубут сумма төҥнөр. Уопсайынан ити билигин этин аһарбыт туох баар барыта ити эппит туохтарым бааллар дии түгэннэрим дии. Итиннэ барытыгар Бу киһи холобур түбэһэн договорун көтүрүөн баҕарар. Ону там атылаабыт киһиэхэ тиийэр. Атылаабыт киһи этэр да, холобур, хуох түгүннэрбэппин, көтүрбэппин диир договорун. Оччоҕуна ол атыыласпыт киһи суукка эрэ барар кыахтаах. Аны суут нөҥүө кини төҥүннэрэр хаччыта, договорга эрэ баар хаччыта. Онтон элбэҕи төҥүннэрэр кыаҕа суох. Онтон онно эмиэ биир нюанстаах туох диэн баар. Хаччыны хайдах биэрбитин биэрбитэ. Кини холобур наличныйынан ухаччынан биэрбит буоллаҕына ол договорга эрэ баар хуруллубут сыанатын түгүннэрэр кыахтаах. Онтон переводунан ыыппыт буоллаҕына өссө сууттаһан көрүөн сөп холобур да. Но и то онно ол хайдах үчүгэй юристары нанимайдаан хайаан диэбит курдук. Оннук эбит. Оннук ол иһин ол кыра сыанны хоруйар отой кутталлаах. Аны туран, например, киһи холобур биир миллионнаах массыынаны 200 тыһыынча диэн хоруйдуулар атыласта дии. Анарааҥҥы киһи налогка түбэһимээри 200 диэн дэттэ. Онтон аны бу киһибит эмиэ атылаары гынна. Аны була атыылаһар киһитэ Һуох, олох бэйэтин сыанатын хоруйабыт диир. Миллион хоруйдулар. Оччо бу киһи налогка түһэн хааларыны бэйэтэ. Ди 800 тыһыынчаттан 13 бырыһан налогка түһэн хаалар. Дохуот ылбыт курдук. Дохуот ылбыт курдук буолан Дьиҥинэ оннук буолах була. Дьиҥинэ дьиннээх хыанатын төлөөдө. даҕаны ди. Бары түттэн дьон учуоттаах хаалар. Бары түттэн учуоттаах хаалар эбит. Ол иһин итиннэ олох сэрэхтээх буолуохха наада. Бартын бэрэбиэккэлии көрө сылдьыахха наада. Уопсайынан ылыллыбыт дьиҥнээхтик төлөөбүт сууманы суруйар ордук. Суруйар ордук. Ордук. Аны туран ити налогка түбэһимээрилэр инник гыналлар. 205 тыһыынчаттан кыраны кыра сыаналаах буоллаҕын түбэспэттэр налогка холобур дьинээхтии да. Оны 205 тыһыынча иһинэн суруттар хатыр буоллахтар. Ол эбэтэр кини атыылаан атылаһан атылаан баран дохуот ылбатах буоллаҕына эмиэ налогка түбэспэт. Олор ити, ити суумалара тэҥ буоллахтарына. Суумалара тэҥ буоллахтарына, аха. Ону дьоннор тоҕо наар 10 тыһыынча диэн хоруйаллар. Оннукка наар көтүрүллэр. Оннук практикаҕа в основном банкротствоҕа наар көтүрүллэллэр оннук договордар. Оччоҕуна маннык түмүк курдук ти киһи хайдах бэйэтин бу көмүскэнэри бу маннык массыынаны атыылаһары, холобур эргэ массыынаны. Эргэ массыынаны дьонтон ылар массыынаны ылар ыларыгар хайдах көмүскэнэрий диye. Бастатан туран кини туохтан тутулуктаах. Массыына сыанатыттан эмиэ улахан тутулуктаах эп. Холобур, чэ наһаа улахана суох миллиоҥҥа дылы да сыаналаах массыынаны кини ник бэйэтэ бэрэбиэккэлэнэн үөрүйэһэ суох өссө хайдах эрэ гынан ылыан сөп. Ити мин эппит сервистэрбинэн да Нотариальная федеральная палата, ГИБДД, суд приставтар, картотек арбитражных дел. Инэн бэрэбиэккэлээн кини холобур бэйэтэ ылыан сөп. Онтон ыарахан сыаналаах массыыналары да ол ол же спецтехниканы да ол же массыына арааны сыаналаах ыарахан желательно юристери кытта ылбыт ордук. Тоҕо дьиэтэргин итинник ыарахан сыаналааҕы ылан баран залогка инһичэр буоллаҕына онтон оннук суутка кыттыгыстаах булан хаалан хаалыан хөп, банкротствоҕа кыттыгыстаах булан хаалыан хөп кутталлаах. Ону юристар итинник туох ыыталлар, комплекснай анализ курдук ыыталлар бирибиэккэ. Биһиги фирмабыт, например, дьарыктанар. Дьэ кырдьык даҕаны туга элбэх буолан таҕыста дии. Ити оннооҕор нолуок төлүүр били дохуот ылбытыгар нолуок төлүүр буолан таҕыста дии. Онто били холоро быдьаннаҕына ол суруллубут суумата эрэ төннөрүн киһи этэ да барбат буоллаҕа дии дьиҥнээхтик. Онон чэ кырдьык сүбэ курдук бу барытын дьиҥнээхтик хайдах баарынан хайдах баарынан суруйбут ордук. Октябрина, махтанабын бу наһаа үчүгэй сүбэ-ама биэрбиккэр олус наадалаах сүбэлэр билигин кырдьык киһи бары иһин биир ото сүүрбүт массыынаны ылабыт элбэх дьоҥҥо олус туһалаах буолуоҕа. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин кылгас угуйу кэнниттэн аны договордар туһунан кэпсэтиэхпит. Договор түһэрсиитин туһунан бу холобура договор араас балаһыанньата элбэх буоллаҕа хаамай сүрүннэрэ ханныктарый, ханнык балаһыанньа сыыһа суруллубут буоллаҕына бу договор көтүллэрий, ол туһунан билиэхпит. Ханна даҕаны ыраатыман. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ биэрии үп-харчы, суут-сокуон туһунан кэпсиир таһаарыытын көрө-истэ олороҕут. Ити мааҕын бу иннинэ кэпсэтиибитигэр эппиппит, холобура бу массыына даҕаны атыылаһыыта буоллун, дьиэ-уот, учаастак, өҥөнөн туһаныы буоллун, биһиги иһин биир бу маны барытын дуогабардаһабыт, бу юридическай дьайыы буолар дии. Ону да кистэл буолбатах биһиги хороҕор бу договорбытын аахпаккабыт даҕаны илии баттыыр түгэннэрдээхпит. Ити олох сыыһа диэннэр ото юристар наар этэллэр. Договора хайаан даҕаны олох болҕомтолоохтук ааҕын дииллэр. Бүгүн биһи кэпсэтиэхпит бу договор туһунан сүрүн балаһалара туохханы, ханнык договордар бу күүһэ суох буолалларый, итини барытын билиэхпит. Студиябыт ыалдьытын көрсүөххэйин биһиэхэ кэлэн олорор Василий Прокопьев, юрист. Дорооболорун. Дорообо, үтүө күнүнэн. Договор оттон хап-халыҥ иҥин буолааччылар дии, үксүлэрэ, чохолобура ти кредит иҥин киэнэ үксүн банк киэннэрэ. Ону биһиги то кыдьыкты үрдүнэн аннынан чэ көрөн барамыт илии баттаан кэбиһэбит. Хадда эрэ чэ наар ыксыы сылдьар да буолан, хадда эрэ кэтэһэн олорор, иҥин курдук буолаллар дьибили түргэнник баттаа диэбит курдук. Ону ылан баттаан кэбиһэбит. Ити кыдьык сыыһа буоллаҕа дии, олус Киһи саамай дьэ бу туохха болҕомтотун ууруохтааҕый уонна уопсайынан бу договор сүрүн балаһалара ханныктарый? То уопсайынан бу договор диэн уопсайынан дьиҥ-дьиҥнэ ааҕыахха наада. Ону бастакы букваттан аҕалаан, ол бүтэһигэр дылы барытын ааҕан диэн сап. Бу манна хаамача болҕомтотун уурар буоллаххытына диэн бу ким кимниин түһэрсэрин диэн. Допчача кредит төтүнэн буолбакка эрэ туора дьиэ тутааһына да буоллун, да массыына атылааһына буоллун дии. Итиннэ ким атыырый, ону ким атылаһарый диэн договорга обязательно болҕомтоотун уруокутун наада. Например, холобур бу ким эрэ дьиэ тэрилтэ тутар дьиэҕитин. Например, ООО там ким эрэ диир бу онно манна бу ситимҥэ барыта атын ааттаах буолар, договорга кэлэн атын аат буоллаҕына итиннэ эмиэ болҕомтоотун уруокутун наада, ыйытыаххытын наада, тоҕо маннык буолла диэн, тоҕо атын тэрилтэ аата турарый диэн. Манна онно туох хаамый тугу болҕомтоотун тойоннорун ааттары уруоххутун наада. Олусан киһи аатыгар. Ким айыаха оҥороруй, ким баттыырый, бу ким хайыырый диэн обязательно хайыаххытын наада. Чинчиэн ааҕыаххытын наада. Бу маны, например, бу тойон ааты ким эрэ Иванов Иван Иванович диэн буоллун дии. Оттон бу олорооччу бу илии баттааччы атын киһи буолан хааллаҕына эмиэ договор эмиэ бу күүһэ суох буолан хаалар. Ичинэ эмиэ олох үчүгэйдик толкуйдуоххутун наада, ону ааҕыаххытын наада. Ол уже таһынан бэйэҕит ааккытын бэрэбиэркэлиэххитин наада. Тоойуохха атын киһи аата буолан хааллаҕына, эбэтэр биир буква дуу, икки буква атын буолан хааллаҕына, эмиэ туох диэн буолар, договор күүһэ суох буолан хаалар кутталлаах. Вот оннук курдук буолар сөп. Ол дьэ хаама дьэ бу договорга бастакы абзац диэххэ дылы. Маннык турааччыга диэн курдук. Онно болҕомтону обязательно ууруохха наада. Вот ол кэнниттэн дьэ бу туох диэн предмет договора диэн буолар. Тугу ылар туһунан кэпсэттибит. Да, туох өттүгэр. Аха. Там тугу атлаһам туу там тугу эрэ биэрэллэр дуу диэбит курдук ону барытын эмиэ чинчийэн ону барытын ааҕыаххытын наада. Массыына буоллаҕына массыына марката хайдах сыллааҕы туга барыта киириэхтээх. Дьиэ буллаан дьиэ объема, размера диэн барыта киириэхтээх диэбит курдук. Бу чэ боростуойдук телефон да атлаһар булаха телефон хайдах буолара диэн хара өҥнөөх там тимир диэ курдук. Барымпыгын чымпыгын барытын. Барытын киллэриэххэ наада. Ол дьэ эмиэ хааман дьэ биир туга диэн тутаах туга диэн буолар договорга. Онтон дьэ үһүс туохпут диэн бу сыаната. Бу сыанатын дьэ киһи чэ бэт иккэрдэтэн кэпсэтии барда. Чэ уоһуккова этем сүрбэһуккова диэн буоллун сэ договорга ону уже муһуруллар дьахтаах буолар. Хас ханнык валютанан барара, хайдах сумманан барара диye курдук хас хас төлөбүр нөҥүө барара барта киирэ дьахтаах. Ол дукатын эмиэ олох бу илии баттыахытынна обязательно үөрэтиэххитин наада. Оннук курдук буолар. Именно бу үс основной положение диye курдук сөп. Онтон олох ис иһигэр киирдэххэ дьэ бу массыына да атлаһаана буолтун дии. Бу манна олох үчүгүйдүк үөрэтэн баран биирдэ договордаһыахха наада. Массыына резко баар духуохту диэн бу манна бартын уже үчүгүйдүк ис-иһиттэн үөрэтэн баран биирдэ баттыыр кыахтаах. Онтон көҥүлэнэр диир курдук. Оттон маннык ситуация наһаа элбэх буолар. Бу киһи илии баттаһан баран дьэ төбөтүн туттар. Дьэ бу маннык эбит, оннук эбит диэн. Договорга барыта уһуруллан дьар. Бу массыына маннык, маннык, маннык диэн. Туруга маннык, оннук диэн курдук барыта уһуруллан дьар. Но эн ыларгар оннук буотах эбит диэн курдук. Онно эмиэ чэ ыараханнардаах дакаастыырга. Эн илии баттаабытын, хайаабытын диэн эмиэ туох диэ курдук буолар. Билэр этин диэн. Билэр этин диэ курдук. Сөбүлэһэҥҥин баттаспытын диэн сөп. То есть эмиэ хокуон өттүнэн эмиэ недействительный диэн баар. Туохтар элбэх. Но ону үчүгдүк бартын дакаастыахха наада. Кыдьыктык баалбыннаан эҥин баттаппыттар дуу хайаабыттар диэн. Ол эмиэ дакаастабылларгын ыарахан. Ону эмиэ олох эрдэттэн оннук буолбатын туһугар договор ааҕыахха наада. Оннук эди. Ити маан биэриибит саҕалыын кэпсэппиппит ити бу суут ороскуоттарын туһунан хэп онно буоллаан ити холобура договорга эмиэ хайаан даҕаны баар буолар буолуо дии ити балаһыанньа холобура бу сөпсөспөт түгэммитигэр бу ханна эрэ сууттаһабыт иҥин дии оннук эмиэ Атын оннук түгэн баар хэп бу договорга еще баайта хуруллар бу именно бу үксүн тэрилтэ уонна киһи иккэрдинэн туохха эбэтэр тэрилтэ тэрилтэни кытта договордаһыгар үчүгэй баайы туох кууруллаах дьар буолааччы потому что бу биһиги өйдөбүлгэ кэлбэтэхпитинэ хууппут манна буолар диэн олох ыйыллан турар буолааччы сорохтор ыйыллыбаттар суут өрөнөҥгө диэн оччоҕунан дьэ бу ким суутка биэрэр киһи ол киһи көрөр ханна биэрэрин диye көрөп. Например, холобур бу тэрилтэни сууттуур бу тэрилтэ юридическай адрынан биэрэр. Ханна баар. Ханна баарынан диye. Ол иһин желательно бу маннык оннук да буолбатын да туһугар хуруттарбы кутардук буолар. Дьэн Дьокуускайга буолар суут диэн олох хуруттаран көрдөһүөххүтүн наада. Кэйи баар олохто Москваҕа буолуо. Москваҕа буолуо. Ол эмиэ расход диye курдук. Оннук дии. Билигин барытын маннык хайаабыккыт ордук буолар. Ону маннык юрист курдук этэбин бу договоргутун өйдөөбөтөх буолаххытына барытын ыйытан иһиэххэ наада. Тоҕо маннык боппур буоллай, тоҕо маннык кэллэй, тоҕо маннык этэй, тоҕо маннык суруйдугут диэн барытын олох чинчийэн ыйытыаххытын наада. Бу үчүгэй тэрилтэлэр, там үчүгэй санаалаах дьоннор барытын этитэн этэн биэриэхтэрэ. Бу маннык маннык диэн. Onun үчүгдүк хайахтара. Ыксаппакка Ыксаппакка хайаабакка. хайаабакка. Оннук ээ. Бу билигин ыйытан билбитим, аҕыйах мүнүүтэбин бараабытым ордук буолла дии. Кэнники кэлэн ол сууттарынан сүүрэ сылдьан төһөлөөх эмэ хаччыны барыахтааҕар, бириэмэни, ньиэрбэни барыахтааҕар дии. Оннук. Оннук. Ото дьону билигин дьоннор ото билигин үксүлэрэ бары билэллэр. Холобура, договорга чөбаатык суруллан баран, аны дьэ кыра шрифынан тугу суруйалларый диэн. Холобура, үксүгэр баан дьэ дуогабардара оннук диэн дьоннор ото ити бэйэтэ эмиэ күлүү курдук ото күлэн хоруйаллар. Онтон аха, тун урут оннук диэн кыра шрифт диэн баар этэ, хап. Дьин дьиҥнэ бааллар этэ. Онно уже бу антимонопольная службабыт уже ураах таһаран шрифы кыраганар бырааптар суох диэн оҥорбуттара хап. Аты бу кыра кыра шрифт диэн бу туох диэн курдук уопсай балаһыанньата диэн курдук сеп. Кыра шрифка бу туох киирсэр. Бу сумманы дьоннор сыыппаранан суруйарга үөрэнэллэр, көрөллөр, тэрилтэлэр букваны суруйаллар. Онно киһи ааҕа барбат буолла. Бу договоры сыһы дьаманнык хыпараны көрдүбүт, хыпарата оһох. Ол эмиэ көҥүлэммэт диэн курдук. Ол сноскалар диэн бааллар. Урут диплом диэн курсовой сноска диэн баар баттаналар. Онно киһиҥ тутталлар. Оннук эмиэ көҥүлэммэт. Бу договорга барыта чин-чиҥинэн аһаҕастык барыта уһуруллубут буолуохтаах. Оннук сносканы дуу, бу договор сумматын дуу сыпранын хуруйбут эрэ буллахтарына, онну уже жалоба хуруйуоххун өпкүт. Договор уже хайыха суут нөҥүө оспоригын диye курдук. Ол иһин, например, маннык үчүгэй баайта каналлар 10 тыһыынчаны 100 тыһыынча хоруйаллар. Биир норуокка өтөтөллөр, хыпраннан 100 тыһыынча. Киһи 10 тыһыынчаны көрөр, хөбүлэһэр, онда дьинчигини 100 тыһыынча хөбүлэспит буолан хаалар индия. Бу иһин ишинникке эмиэ олох сүрдик чинчиэн ааҕа канада. Маннык диэн гымык буолаллар дьохолоро чэ бу суруйан хуруйан бараннар чохолоро биири туруораллар. Уна договор бүтэһигэр бүтэһигэр биир диэн бараннар дьэ холоро бу быһаарыыны хуруйбут буолаллар. Ити эмиэ чоҕуна көҥүллэммэт. Ити көҥүллэммэт аха. Эмиэ сноска курдук. Сноска курдук буолар аха. Бу сносканы обязательно маннык аһаҕастык раза биир-биир, оттон биир-биир-биир диye курдук пуунан киллэрэн бириэхтэрин наада диye курдук. Барыта Ота хоруллуохтаах аттыгар. Ол бүтэһик страница буолбакка. Отон курдук болар, но хин бир маннык туох диэн бар. Договорка наһаа элбэх бу тэрилтэлэр, инкерлер, приложение номер один диэн баар. Сыһырыы бөҕө баар буолар. Сыһырыы болар, то ол көҥүлэнэр. Тооньаха бу гынааран ол көҥүлэнэр туһугар бу приложениеға эмиэ илии баттыахтааххын. Договорун кытта тэҥэ тиийиэхтээх. Бу договорга, например, предмет договора киирэннэр бу бастакы приложение баар. Эһи хаһанырга тугут бастакы пууну таббыккыт, суммата бачча, хаасыр приложение хаасыр нөмеригинэн бар диэн. Ону кэйиэхэ ыраас договоры биэрдэхтэринэ, ону приложение ливаттаабатах буоллаххытына, ол эмиэ недействительный буолар договор. Ол иһин иши туохтарга обязательно маннык сыһырыларын көрдүү олоруохха наада. Бу ханна баарый, бу тол ханна баарый диэн. Ол иһин ишинник улахан суммалаах да буоллун, кыра да суммалаах буоллун, договору в любом случае олох барытын ааҕыахха наада. Үөрэтэнни. Оттон дьиэҕэ да дьабыраҥҥын. Үөрэтэн бараммын хасын кэлэн баттаймын диэтэххэ, утарылаһы уохтаахтар. Онно курдук. Василий Иванович, эн ото бу опыттаах юрист буоллаҕын дии. Аны эн опыккынан көрдөххүнэ бу биһиги дьоммут тугу умналларый көрөллөрүн, хаамай бу көтүтэн кэбиһэллэрэ эҥин. Хаамай дьэ бу эппиэтинэс өттүнэр хайыллар. Бу ким туга эппиэттиирийди. Тэрилтэҕэ, например, бу мин туура оҥорон биэрэбин, эппиэтинэһим маннык маннык сроктаах, бачча бириэмэҕэ оҥорон биэрэбин диэн. Эһэ эппиэтинэскэ эһиги бу маннык маннык төлүөхтээххит, төлөөбөтөххүтүнэ хас эрэ бырыһыан неустойкалааххыт, штрафтааххыт диэн. Чэ оннукка ин түбэһэн хааллар. Эбэтэр бу туохха наһаа хайыллар. Чэ бу утарса көрөн олороллор мин тэханнары тэлитээ кэллим. Билэбин, договорга атын. Мына илии баттаан кэһэлэр онно. Оҥорооччу атын киһи болар. Онно ол оҥорооччу хадда оҥорор ким да билбэт. Суутка бардаххына уже атын болан хаалар. Атын атын тэрилтэнэ туһуттаар булан бу утарса көрөн олорор киһин кытта буотах. Олохтоон. Ол утарса олорор киһин уже атын киһи болан хаалар. Ол иһин ишини киһин туохтар олох чинчиэн үөрэтэн хайааччылар орох дьоннор. Бу илии баттаһыахтарын иннэ туох көрдүлэр. Тэрилтэ тугун даанайдарын. Дьоҥу кытта онто тэҥнииллэр. Бу ИНН, там аатын, суолун, ата хоро дьоннор расчетный счеттарын кытта көрдүүллэр. Диэн барытын көрдөөн ороннор, үөрэтэн баран, тэҥнээн баран биирдэ баттыылар. Онно гыммыт кэнэ хөп, олох хөп буолла. Манна ыксаан баттаан хайастаххына, туохха туохха түбэһэрин ким да билбэт. Онон туох диэн манна наһаа хайыылар. сорох улаханнык көрбөттөр дьоннор. Например, бүгүн кэллим, мин эһиэхэ там биһи кэрдэн кэпсэтииннэн биир неделя иһэр оҥоробун дии. Дьэ, онтон договорга по факту, например. Хаһан буолар биллибэт. Кини бу тугун срогун бүгүҥҥүттэн ааҕан нэдиэлэни кэтэһэр буолла ылар киһи. Оҥорооччу киһи хаһан баар оҥорон сөп. Олох да оҥорумуон да сөп. Оннук курдук. Авансовый платеж диэн эмиэ олох көрбөттөр. Бу бастыгынан хас эрэ барыһын төлүүгүн, онтон дьэ хаһан эрэ төлүүгүн диye курдук. Ну бастакы төлөбүрүн авансын төннүбэт иин диye курдук. Тоҕо төннүөхтаай диэн курдук. Үлэни оҥорботох буолаххытына. Ону иин барытын эмиэ көрөн олоруохха наада, шүдүг этиэххэ наада. Ити кыдьык кэпсэтэн истэхпит аайы олох дуогабары үөрэтиэхтээхпит олох дьа кыдьык арылыччы көстөр туох баар баарын барытын дьэ олох хаҕалыныттан бүтэһигэр дылы кырдьык олох барытын ааҕан баран биирдэ кырдьык сөбүлэһэн илии баттыахха наада эбит диэн киһи ото санааҕа кэлэр. Онтон ханнык бу түгэҥҥэ дуогабары киһи бу күүһүн көтүрүөн сөбүй? Туохтан сылтаан? Аты манна уже туох диэн курдук буолар. Киһи албыҥҥа түбэспит буоллаҕына. Ол албынын эмиэ дакаастыан наада. Онтон холобур бу ким эрэ эйиэхэ бу еще байтак объявлениенан диэбит курдук сөп тугуратылыыбын диэн. Бу кэлэн онтукан ылбытын олохтатын диэбит курдук. Бұл эмиэ албыннаан нөҥө. Ону көтөрүөххэ сөп. Бу киһини олох хара күүһүнэн баттаппыт буоллахтарына. Мөҕөн тэйэн туран там куттаан туран аха баттаппыт эмиэ көтөрүөххэ сөп. Ону эмиэ дакаастыахха. Ону эмиэ дакаастыахха наада. Онна бу туох диэн курдук. Мин уопсай интэриэскэ уотах диэн баар. Мин эһиэхэ, например, массыынабын биэрэбин, там уон оккобойка диэбит курдук. Мин интэриэһим суох булан. Уон оккобойга массыынабын биэрэрим. Туох да барыһа суох хаалар. Аха, ночоокко хаалабын диэбит курдук. Ол оннукка эмиэ бу туох оспоригын хөп диэбит курдук сөп. Уонна бу тэн недееспособнай дьоннору кытта. Ыдьаа дьоннор бааллар, бэйэлэрин туу действиелэрин эппиэттээбэт дьоннор бааллар. Олору кытта хайатаххына эмиэ ол көтүрүөххэ сөп диэбит. Уонна уон түттээх, 14 саастарыгар дылы оҕолору кытта. Оттон оҕолор билиҥҥи бириэмэҕэ ити интернет ситиминэн ону маны баттаһалар аҕай хаччаларын дьоннорун хаччаларын ыталлар хайыылар ону эмиэ хайыахха сөп диэбит курдук. Бу оонньуу оонньууттан тугуратлаһаллар ол эмиэ договор булла. Ол иһин онну эмиэ барытын көтүрүөххэ сөп диэн. Ол дакаастыахха наада. Бу кыдьыкты оҕо хайаабыта диэн. Көҥүлэ суох диэн курдук. Оннук туохтарга хайыахха эбэтэр албыҥҥа киирбит буоллаххына диэн. То, например, туох скрытые диэн бааллар сөп, скрытые дефекты диэн өйдөбүл бар. Атын биир билэр холобурбуттан бу билэр дьоннорум диye курдук сөп туох ылаллар. Массыына ылаллар. Бу массыыналарын дьаһаллар үчүгэй баайтык итэллэр. Онтон дьа кэмиттэн ааспытын кэннэ уже бу көстүбэт, киһи хараардылары көстүбэт туохтар тахсан кэлэллэр. Мотуора алдьанан кэлэн барар, туора дьаммыт туора тиийбэт иин буолан хаалаллар. Дьэ оннукка эмиэ сууттаһан хайыахха сөп. Мин албыҥҥа киирдэм дии. Ол иһин ичинэми көтүрүөххэ сөп. Оччоҕуна бу холоро договору көтүрэргэ барыта суут нөҥүө буолар Барыта суут нөҥүө буолар. Чеченэ тэн киһи өттүттэн эмиэ тутулуктаах буолла. Тэн биһи бэйэбит өйдүүбүтүнэн ча өйдөһөххө диэн курдук баар буолар. То конечно оннукка тиийдэххэ үчүгэй буолла. Суукка тиийбэккэ. Суукка тиийбэккэ эрэ. Тон үксүн дьыалаҕа барыта суукка тиийэр. Ичиник туох. Онтон дьону сууттаһарбар холоро болдьох диэн баар дуу холобура дьэ үксүгэр бу үс сыл иһигэр иҥин диэччилэр дии онтон холоро бу договоры көтүрүүгэ сууттаһарбар оннук төһөнөн эрэ биэриэхтээхпин Биир сыл диэн баар. Оҥо биир дьаһал холлурлаһда, онно итиннэ туох диэн баар эмиэ бу чэй скрытый дефекты булбуккуттан диэн эмиэ баар. Бу мин албыннаабыта диэн өйүгэр киирбитин кэннэ диэн. Тон итиннэ трактовкатыгар хаан. Ол иһин юристар биир сыллабыт. Мин албыҥҥа киирдим диэҥҥин эн киһи хим биир харазу өйдүүр буолла. Аны би бу чэ хылаҥаары туттан бараҥҥын иһин албыҥҥа түбэспит диир кыаҕын суох буолла. Онто ти холоро договорга били сууманы иҥин били хайаан даҕаны көрөбүт оттон суумата хуруллар буллаа дии. Холоро чол сууттаһарга эмиэ ол оруоллаах да? Ол оруоллаах аха. Ото например бу ча бары билэрбит курдук массыына атлаһаргыта хайда кыра сууманы оруйбут. Онно ол же суумаҕар суттаһар ырыкахтааххын диэн курдук. То манна көмүскэнэр диэн распискалык хоһоп. Бу договорга атын сумма, мачча сумманы алдын диэн распискалыахха биле перевод билиҥҥи время перевод наһаа элбэхти. Ол переводка комментарий суруйаан сүрбаатык. Бу масына атласпыттар бу хаччыбын ыттым диэн. Ол эмиэ киирэр. Дакаастабыл Дакаастабыл курдук буолар. Антаа бу лигер договордаах ара буоллаххына, бу хаччыгын үп хаччыгын берен бараҥын тарҕаан хаалбыт буоллаххына, ол договоргара хурулу сумманы төннөрө кыахтааххын. Бахай. Дьонон кыдьыкты эмиэ өссө төгүл этиэххэ наада, баарынан кыдьык суруйуохха наада, хайдах баарынан чиэһинэйдикти. Удааны кистии хатаабакка. Тоннук хайыр буоллахха расписка айан бар. Мен бу хаччын алдым, бачча сумманы алдым, болтугар атлаабыппыттан диэбит курдук или баттаспыт ордук болар. Отон холобура маннык түгэннэр эмиэ баар буолаллар дьэ холобура ити договордаһаллар ону те баар өҥөнү иҥин оҥорууга дьиэ өрөмүөнүгэр иҥин буоллаҕын буоларга холобура чэ кэргэнниилэр оҥоттороллор буллаат ону холобура договорга кэргэнэ хоруллаһа дьобо ойоҕо илии баттыан сөп иин итинник хайдаҕай Итин ишинник биир өттүгэр көрдөххө көҥүлэнэр диэ күнүһэп. Тоҕо бу дьиэ хаһаайына чэ иккиэн буоллахтара. Кинилэр биир агаастык көрдүүллэр. Биир туох үлэни диэ курдук. Онтон отон үксүн биир киһи хайылар билигин. Онтон договорга баҕарар буоллаххытына кими баар киллэриэххитин өппүт. Миигин, кэргэммин, там оҕолорбун диэн бары илии баттаанардаах көҥүлэнэр диэ курдук. Холор кини илии баттыыра көҥүллэнэр. Көҥүллэнэр аха. Тол договорга эмиэ улартыаххытын сөпкө булла. Амастан бу үлэни хаалыаххытын договорга хоруйаат. Мин баттыыбын онно ойоҕум баттыыр диэн договорга уже киллэрэн кэһээн. То есть биир өттүттэн исполнитель ким эрэ, заказчиктар икки иккиэлэр, заказчик биир, заказчик икки кэргэнниилэр диэ курдук. Илии баттыыр бырааптаахтар диэ курдук. Договор үрдүтүгэр эмиэ заказчиктар диэн иккиэн иккиэннэрин суруйаллар. Полиһин ичинниккэ эмиэ көҥүлэнэр. Онтон дьэ бу атын өттүгэр массыына тылааһыныгар дуу, туора тылааһыныгар там отон баҕарар буоллаххытына эмиэ киллэриэххэ төһөппүт. Тон массыына бары билэр хаһаайын массыына хаһаайын атылыр. Оттон ити холоро договор булар икки били биирдиилээн сирэйдэр түһэрсэр договордара ханна даҕаны регистрацияламмат иҥин бу бэйэлэринэн илии баттаан бараннар онно хаалан хаалар да холоро хорох били нотариуска иҥин илдьэн эмиэ били туоһулаттараллар дии наада дуу Онтон оннук бу атын бу икки ардынан хайыахха сөп. Онтон бу нотариально, конечно, хайаабыт быдан туох болар. Ордук да? Ордук, но ону безопасный диэн курдук болар. То бу заверенный булла. То ону эмиэ ол нотариускутун эмиэ бэрэбиэркэлиэххэ надо лицензиялаах туһуохту диэн эмиэ кини заверяйдыыр бырааптаах туһуохту диэн эмиэ бааллар. Та билиҥҥи бириэмэ бу мошенниктар инахальмахтан синдикаттүөр эмиэ наһаа сүдүгүрүлээн эрэлэр баалаах кэллэр. Ол иһин хайыахха да ишникке утарылаһан ол барытын чинчийэн бэрэбиэркэлээбит ордук буолар. Эн бу договоргун үс күн түөрт күн бэрэбиэркэлээ хаһыс хайаан бир хайаабытын ордук болар. Бэҕэр ордук болар булла. Василий Васильевич маннык холобура билигин дьоннор бу чэ биһи кумаахыга холобура илии баттыыбыт уонна оннук те илдьэ сылдьабыт диэн онтон холобура сүтүөн хайыан иин хөп буоллаа диэн ону дьоннор билигин ти телефоннарыгар иин ылан хаатыскалаан кэбиһэллэр дьэ холобура бу мантыкайдарын ол оннуктары холобура чарай кырдьык сууттаһыы эҥин буолар түгэнигэр бу мантыкайдара күүстээх буолар дуу? Күүстээх буолар аха. Бу именно бу кумааҕар өттүгэр баар буолтах диэн буолар. Бу скан ду, хаска ду, но обязательно икки өттүттэн илии баттаанах буолтах. Мин эрэ өттүбүттэн диэн буолтах. Икки өттүттэн баар буолуохтах. Оччону дьаканякачыкты дьабу хукка массар диэбит курдук. Оттон итиннэ эмиэ хайыахха бу нотариально хайыыр буоллаххытына, заверенный буоллаҕына нотариуска информация баар буолар, дакаастабыл баар буолар буолла. Онтон дьэ бу бэҕэр эрэ баар буоллаҕына, биир өттүгэр эмиэ сүтэн хаалбыт буоллаҕына, ол хаартыска дуускаан да барсар. Оччоҕуна кырдьык эмиэ сүбэ курдук этиэххэ сөп эбит дии, холобура маннык договордаһар буоллаххытына, бу договоргыт бары илиистэрин хаартыскаҕа түһэрэҥҥит дуу, сканнааҥҥыт дуу, холобура чэ компьютерга ноутбукка илдьэ ордук манныкка туох диэн курдук буолар биир бу өттө оҥорооччу дуу бу атлаһааччы дуу ди договор иһин баар буолла киниэхэ иккиҥҥит сүтэрэн кээспэт буоллаххыт үчүгэй тэрилтэ үчүгэй киһи буллаана бу көрдөстөххүнэ копия оҥорон биэрэр буолла баар бу мэн диэх курдук а так оннук бу кэмиэхэ да миэхэ оһох биир өттүгэр баар суутка барбыт буоллаҕына суут көрдүүр Суутка этэбин, мин баал миэхэ дөкүмүөнүм суох. Сүппүт, эбэтэр умайбыт, да хайаабыт, анараа өттүттэн көрдөөн диэтэххэ хуут уже хуут урааҕынан көрдөөн ылар кинилэртэн. Итинниктен эмиэ түһүрүллубут булааччы эди. Икки экземплярдаах, иккиэн били тэҥ күүстээхтэр диэбит курдук дии. Оны тимин өйдүүрбүн өссө маннык били форс-мажор диэн наһаа суруллубут буолааччы дии. Ити форс-мажор диэн холоро туох киирсэрий? Ата форс-мажор диэн бу мин да өттүбүттэн кинилэр да өттүлэриттэн тутулуга суох дьайыы диэбит курдук буолар. Там бу киһи билбэккэ буолбут диэн. Бу айылҕа туга диэн көстүүтэ диэн, например, ардах кэлэн, тоҕо түһэн, халаан уута кэлэр. Биһи билбэт буоллахпыт форс-мажорный диэн сап. Бу эмискэ баайта туора хаан буолбут, ыарыы кэлбит, ити биһиэхэ эмиэ ити бу пандемия буола дьэ ол эмиэ форс-мажорный обстоятельства киллэриэххэ сөп. Бу үлэлэр барыта заводтар имара тохтоон хаалбыттар ити. Ол иһин бу оҥорооччу өттүнэн кини буруйа суох булла. Ол иһин форс-мажорный обстоятельства кирэн хаалар. Эбэтэр да бу туора улахан катаклизм буолбут. Онно эмиэ ким да буруйа суох булла. Онно курдук. Но бу барыта бүттэҕинэ договор дальше үлэлиир. Сөп. Ол аата холоро маннык диэн быһаарыахха сөп эбитчэ. Холоро кини оҥоруон баҕарбытын да иһин бу холоро киниэхэ оннук оҥорор кыах бэриллибэтэх киниттэн тутулуга суох били төрүөттэринэн улахан төрүөттэринэн диэбит курдук чи баһаар иҥин эмиэ оннук оннук киисэр аха ол баһаар бу именно бу баһаар именно туох диэ курдук тыа баһаардара тыа баһаардара бу ол тыа баһаардара бу эйиэхэ кырдьыкты бу үлэҕэр дьайар дуу онно эмиэ көрөл да Онтон холобур бу уоттан даачалар остуолбайын туруорааччы уоттар имбаалар баттар үлэһиттэр ойуур быһынан үлэлиир дьоннор бу баһаар буолбут барыларын куоттараллар булла. Оннукка да аха хайака. Онтон бу мин таҥас тигэр тэрилтэ бу баһаартан миэхэ туох мэһэйдиэ цех иһэр олорор буллаам дии. Ол иһин оннукка эмиэ туохтардаах араастардаах диэбит курдук. Оччоҕуна бу быһаччы киниэхэ дьайбыт буоллаҕына Бу туохтарга наһаа распространенный форс-мажор бу транспортный компанияларга. Бу биһиэхэ муостабыт иһин суох буолан өрүспүт тохтоон хаалар диэ. Өрүс суола, паромнар дьабаттар, массыыналар дьабаттар диэ курдук. Оччоҕуна бу поставкалара, сроктара уһаан биэрэр буолла. Онно эмиэ форс-мажорна кикилире хото айылҕа туга диэн. Би онтон баҕарбыппытын иһин хайыр кыахпыт суох буолла. Дьайар кыахпыт суох. Ол иһин манна уже форс-мажорна кикилире хөп. Холору уулларын уулларан баран эмискэ тоҥордоҕуна холоро улахан халтархай булаан эмиэ суолу иҥин хабыахтарын сөп буолаа. Суол сабыыта бу өрүс бараһана, өрүс тоҥоһуна барыта ол айылҕа туга булла. Биинтэн тутулуга хух. Оннук ээ. Оччоҕуна бу форс-мажор түгэнигэр холоро бу толорооччу өҥөнү оҥорооччу чэ холобура диэн дии. Туга да буруйа суох буолан хаалар. Кинини оччоҕуна сууттаһан даҕаны кыайбат. Онтон сууттаһан да кыайбаттан бүчөй тэрилтэлэр бу маннык эдэттэн этэллэр буолла. Бу маннык буолла. Там баалыста бырастык гынан там картык сурукпут уһаан берер. Онтон үчүй дьоннор өйдүүллэр буолла. Кинилэр туох буруйдаах буолуохтар онно. Картык кэтэһэллэр, үчүй батын договордарын дальше үлэлииллэр бу. Онтон бу чахымыаннаан хайы дьоннор эмиэ бааллар. Оны эмиэ тын Болуохха сөп, өйдүөххэ сөп буолла. Ты баһарыахха сөп. Били түгэнинэн туһанан били куотунар Куотунар ин дьоннор баһарыахха сөп буолла ону. А потом бу, например, киһи заказчик өттүнэн, например, простой киһиги тэрилтэ буолбакка бу форс-мажорные обстоятельства эмиэ айылҕа быһылаана там баһаарды туохту диэн эмиэ кииссэр диэбит курдук. Оннук курдук буолар. Дьэ, кырдьык, дуогабар түһэрсиитэ олох мээнэнэн дьыала буолбатах эбит. Кырдьык, өссө төгүл өтөн эмиэ этиэхэйин тоһоҕолоон хайаан даҕаны барытын ааҕын, тугу эмит өйдөөбөт түгэҥҥит баар буоллаҕына, кыбыстыбакка ыйытын, ыйыппыккыт ордук. Бу кэнники кэлэн, оо, дьэ сыыһа буолбут диэн сууттаһа сылдьыахтааҕар дии. Онно холобура ити кырдьык били кыратык баҕар суруллубут да буоллаҕына, кыра-кыра били шрифинэн суруллубут иһин туох сүрэҕэлдьээбэккэ барытын ааҕыахха наада диэн дии. Дьэ уонна ити хаамай били сүрүн балаһыанньаларын эмиэ ордук сыныйан көрүөххэ наада. Василий Васильевич махтанабын бүгүн бириэмэ булан кэлэҥҥин наһаа үчүгдүк быһааран сүбэлээн биэрбиккэр. Ырбыккар махтал. Күндү кэлээччилэрбит, манан биһиги биэриибит түмүктэнэр. Аныгыскы бэнидиэнньиккэ эмиэ бу чааска бу бириэмэҕэ 12-15-ке көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолун, харсын эмиэ эйгэни көрөөрүн.